Hwnkhe tini hwnkhe nogo tongnai selo, selo suka watwi mamang. Hwnkhe tini kisa haino beraigwna. Hwnkhe nokno phunukgwno hinwi ang nokno bo sajak diba. Regular vlog danai hinwi hwnkhe tabuk ang regular no vlog danai. Hwnkhe norok support khai tongdi. Ani kheno teibo nokni support nango guys. Hwnkhe nai tongdi tini ani logi sabo sabo tong. Guys, tini boro thang nai tongdi hwnkhe. Are watwi bai bwrwi thanga. Seri rok se phai tong sio. Kwchangma somoi se hapai yago. Hwnkhe nai tongdi dolok norok. Hwnkhe ang o lama naising tongnai bongno hwnkhe phunukgo nokno. Tini ang sabai thangnai. So nai tongdi ari kheno. ये देखो, ये बंदर के साथ हम आज जाएंगे। Hwnkhe eko finally guys, chwng thang tongo tabuk. Hwnkhe chwng bike khongtham phaikha, hwnkhe tei borok tei phai tongo tei bike hwnkhe tabuk chwng ani thangkha ta hwnkhe nogo tongna selo watwi rok tang tongnai ba hwnkhe wani waisa usi kisa kisa berailaina hinwi chwng eko phaikha ta. Nai tongdi dolok chwng boro thang. Eko nani dol view rok bwswk tongthotok wng tong. Omo khe eko do Mandai NAC hinjago o jaga ni. Phunukgo nokno dolok teibo jaga bwtwi norok bwtwi wngjak. Hwnkhe ekdom ar nangjak hai se oro. Hwnkhe nai tongdi norok. Hwnkhe eko guys chwng phai sokpaikha. Ang oro ekbar phaijak do, tini bai khe second time khlaio ang. Tini bai khe second time hwnkhe nani de view rok bwswk tongthotok wng tong. Norok je phaijak rok hwnkhe phai nai phaidi abo Mandai NAC hwnkhe bui jotono sinio hwnkhe. Hwnkhe eko guys, chwng photo shoot kisa khlaikha, hwnkhe sarung kisa tongo hai khe, hwnkhe kisa rest khaigwna hinwi rest khlai tongkha ta. Ha? Kaka sinai. Hello guys. Ha? Ang khaikhe khaijak no, nong sim khaina. Nong sim khaikhe. Nong sim lama sim khaibla. Nong sim khai sor kha. Khaikhe thajing nogo kisa boyos sai sai sinema. Hwnkhe eko guys, chwng finally nogo phirokha. Hwnkhe vlog rok bo aswk kaham khe khaimaliya, tei wngma bo charge bo kwrwi khe photo bujang bujang pai thangma ba. Norok vlog no kha khlai norok naithok kha phano hinwi.